Ne se cache pas et ne s'éclate pas.
quagliino che mi prima freddo muri fu i voti esso da giornal uda prudo che voliva da serpo figlio non è che ho avuto come dio penso da vestire io a me la volta a noi chi se ne rifiuto che vedo di non fer pur mi tira pur mi l'amor che m'arriva al preuso e tu su per mes états, je ne tolérerai pas plus longtemps sa dangereuse présence. Garde, empêchez-la de m'approcher, je ne veux pas qu'elle me touche. Que fais-tu encore en ces lieux? Je t'ai banni par ton délai. Je te redoute, pourquoi te le cacher? Pourquoi me redouter? Créant, à qui la faute? N'as-tu pas fait servir de malheureux pays le roi des Thessaliens? Pourquoi te défendrais-je contre Acaste, son fils? Te poursuis jusqu'ici et exige ta mort. Absent des crimes les plus odieux, toi qui as pour les concevoir la malice d'une femme et la force d'un homme, dis instantanément au royaume. Nous l'ordonnez, mais alors rendez-moi mon compagnon d'exil. Je ne suis pas venu seul ici. Pourquoi partirais-je sans raison? Il est responsable.
troubles en vain. Ma patience est à bout. Mais, Seigneur, mes enfants que l'on m'arrête. Ils seront traités comme les miens. T'accorder cette faveur, je redoute tes perfidies, tes maléfices. Ne suis-je pas vaincue, que peux-tu craindre encore? Il ne faut pas longtemps pour semer la douleur. Enfin, je cède à ta prière. Mais prends garde, si tu n'as pas quitté Corinthe, avant demain, tu mourras. Le dragon vigilant qui entourait la toile d'honneur, tenez-moi
tais-toi, Médée, je sais tout cela. Ne me tourmente plus. Mais alors, savez-vous que je veux être comme un courant de ma servir. Par une envie dont je suis délivré, par le feu et la mer. Il pourrait devenir ma rêve, mon amour. Je te supplie de pardonner mes enfants qui vont mon exil. Impitoyable, toujours également cruel, dans sa faveur et dans sa haine. Si je te suis dans ton exil, Créon et Acaste se réuniront pour combattre. Ce serait notre mort certaine. Je ne te savais pas si large, ma mort m'indiffère, mais non pas celle de mes enfants. Mon union avec Créuse leur assure un asile inviolable. Tu me sacrifies ton poids. La tendresse paternelle a fait pencher la balance jusqu'ici indécise. Ta douleur, m'aider, la résignation seule peut adoucir ton malheur et rendre la paix à ton âme. Que tu me quittes, oh, regarde,
obtenir un plus redoutable encore. Je veux infliger à Vadon le châtiment qui lui est dû et frapper. Mes favoris
Thank you.
ma fille bien aimée. Que Dieu te fait périr si indignement. Pourquoi priver un pauvre vieillard de son enfant? Je ne vivais que pour jouir de ton bonheur, ma fille chérie. Quel mal te ronge ainsi? Quelle force mystérieuse me lie à ce manteau. Je ne puis m'en détacher. Un feu invisible circule dans mes veines. Il me dévore. Sa sève éclate en moi, il bondit à la trace, insurmontable, il me tue. Adieu, Créuse, je meurs. Jason, vengez-nous. Actes immortels contemple ici les victimes sanglantes de Médée. Que ce crime soit puni. Pour les idées,
faudrait que cette sorcière se cache dans les abîmes de la terre pour échapper à l'expiation. Ce n'est pas ma main qui les a immolés.